Thank you. Thank you. Yine tabii. Hevalên ezîz her kes herêma Rome. Hevalên li jor xelkê ji xwe bigire û xwe mala daxilê ji bo xwendexanan. Hevalên hêja, dostên bi rûmet, mêvanên delal, di serî de em bi xêrhatina hemû haziran dikin, hûn hemû ser sera û ser çavan hatine. Kar dikim bi zêr, nadim bi her mêr. Radijim pênûsa xanî, hildigirim barê giranî. Avê derdixim ji tehta çiyê, paqij dikim baxirê serdemê, dixwînim felsefeya Cezîrî, didim rêka Eliyê Herîrî. Nebînin li dor min dijmin bi carek, her feqîrek li pêş min dibe hezarek, li Rojava ez xwendekar im, xwediyê dîrok û çanda kevnar im. Em vê rojê roja pîroz li hemû mamoste û xwendekaran pîroz û mubarek dikin li ser dayîna kedeke xurt ta ku di encama keddayînê de serkeftina xwe û miletê Kurd tevayî îlan dike. Bi zîl û pênûsa azad serfirazî ava kirin. Zor spas ji bo keda we kêlîkên pêşerojê. Nuha hevalên hêja berî ku em dest bi bernameyê xwe bikin, kêlîkek bêdeng li ser giyanên kedrewanên azadiyê. Şehîd Rêber ew rojnameya salek du carê nabê. Em xêrata hemû dikin navê zanîngeha Rojava çi kesê wê hazir ser seran ser çavan hatî. Niha ev roj û gotina Hevserokatiya Zanîngeha Rojava gotina Doktor Abdurrahman Mustafa Bekir bike. Dîsa hat û buhar e, heylê weylê derbo talî robar e we heylo yeman e, dengê te we li zar e we heylê heylê lê. Zanîngeha Rojava xewna her kesek Kurd ku sedsala bîsta jiyan kir, ana sedsala 21a jiyan dikir û xewnek mezin pêk hat, hêvîk mezin bû pêk hat, em jiyan dikin û bînin, em destê xwe dest didin cara xwe bînin bo îro destkeftiyek mezin wek zanîngehê îro didare, ew zanîngeh û keda hemû pêkhateyên Kurdan. Serî de şehîdên me bi bejna xwe dewa bimînin û şehîdên zindî Esedê hemû pêkhateyên Esedê ku bi rastî dîrokî berxwedan hatine kişandin. Heta bi roja îro û ev hizûr bi keda şehîda şehîdên zindî heta bi roja îro bûne. Bi keda civakê, malbatê şehîda, dayikê wan, xwihê wan, hevjînê wan, bira û ax û bav û hemû kesên girêdayî wan ku em bejna xwe ber we bibînin bi keda we îro em bîna jiyan. Ev xewna ku pêk hat ku îro em dibînin nifşê nû jî derçûan derçûyên zanîngehê îro bi hev her bi xwe di nava qada civakê de. Zanîngeh ji gavên biçûk dest pê kir, gorî derketin herî kêm, bi alavên herî kêm, meseleyê cih, mesela asên akademî yan asên akademîk ku yanî bêjin fikrekî gelekî biçûk dest pê kir, ema îro em dibînin ku hêdî hêdî mezin dibe, berfireh dibe, îro heşt fakulteyên me hene, sê peymangehên me hene, zêdeyî 234 mamoste me hene, bi qas wana karmend hene, bi qas wana 34 xwendekarên me hene, nifşê nû îro sal bi sal li me zêde dibe û em jî hewl didin haziriyê xwe, îmkanatê xwe bi qas vê mesûliyatê, bi qas rojên tê ku em êdî haziriyê xwe li wêna mezin bikin. Zanîngeh ji bo me îdia vekin me keda dawî dayê, me asta herî dawî dayê û em li wir disekinin, em wê îdia nakin ku tiştê herî mezin û. Herî baş kiriye. Ya bêjin ya baş ya mezin hatikirin gava erdnîgarî ama gava civakê gava siyasî gava hesabê ji ber ku asta akademî dawî jê tune, zanist dawî jê tune, emniyet xwe ku roman em zêde dikin yekî bi ser asta akademî em gava didin xwendina me bilind çêbûye û gelek beşê me yê zanîngehê li pê me jî mexasî, kîmya, bîrkarî, kîmya, civaknasî, wêjeya kurdî, em li çav dikin ku dîrok û şûnwar û her beşek ji beşê yê zanîngehê ku em mastera wê bikin û xwendina wê bilind bikin ji bo avakirina tîmê siberojê, tîmê akademî, tîmê îdarî û kura jimarê zanîngehê. Derçûyê zanîngehê pêşeroja civakê. Pêşeroja civakê çi meseleyê? Bi rastî her yek ji me ji kîja zanîngehê hatiye ew zanîngeh li ser navê navê ya ser yanî ser karê xwe ser navê zanîngehê hatiye kar dike. Zanîngeh îro ev derçûyê vê zanîngehê sûferayê zanîngehê di nav xwe. Bo got bînin ziman û bînin bîra we belkî gelek cara mesela ji me tê pirsî, ji we jî tê pirsî ma gelo ku ev karê hûn dikin pênasî tê heye ya na? Yanî mu'terif ya na? Ême em felsefa zanîngehê, armanca zanîngehê ku em asta xwe zanistî bilind bikin a akademîk û em layîkê civakê de bikin têkevin xizmeta civakê. Ev kar me, ev xwendekarê ku hatin dersî îro dersî ne, ser nirşê kevn, nirşê berî wan a. Îro ew sifera zanîngehê di nav qada civakê de hemû qada perwerdehiyê de, qada civaknasiyê de, qada aborî de, qada ya herî mezin bi rastî û ziman qada perwerdehiyê. Esasê avakirina civaka me perwerdehî akademî, perwerdehî zanistî û îro kes û karê me di nava me de civaka wan pîroz dikin. Em ser serê xwe ji navê xwe de kirin. Em hê jî hêviya ku kar hê ji bo zehtir ji bo meztir hê jî em gava di warê perwerdehî. Zanîngeha Rojava di sala xwe şeşemîn de îsal gava dide soz dide ji bo zimanê kurdî, ji bo koneya roja zimanê kurdî û berî çend rojekî derbas bû. Em careke din we pîroz dikin vê rojê. Zanîngeh ser vê xwedayî gora ji barê zimanê kurdî. Lê zimanê kurdî başina bare wê em bêj baş dixwazin bêjin û ne bare hasan e me gotinekî hema tê ser zimana wê kirî herî ji ber ku yanî hûn dizanin ku mekteba kurdî lawaz dibe kera navê xwe yê zanistî kar maknasî de kar ekonomî de kar bijîşkî de kar endezyarî de kera navê me kanalê kurdî bi rastî ew jî sûcê dikirvê sûcê tundûtûjiyê, sûcê qedexekirina zimanê me yê bi zikê sal. Îro zanîngeh sezekê perwerde hemû saziyên perwerdeyê berpirsyar e. Yanî em wina dibînin heta roja îro dibînî tey civaka me dibêje gelek ji dokumentê me heta roja îro bi zimanê erebî dinivîsandin. Zimanê erebî çanda erebî. Lê em wek danêjerê vê berpirsyariyê heta roja îro gerek em pirsê xwe bikin çima heta ana vê astê em mane gerek em vê sozê bidin ku em zimanê xwe em bilind binirxînin em bilind bişopînin em asta wê hîn jî bikir bikin. Gavê zanîngehê hene, gavê perwerdahiyê jî hene, gavê sezekê hene ku pêxwazî mamosta ku êdî ziman bibe bingeh, bingeha dokumenta, dokumentê ku bê xwendin bi sal sal û sala ku dîroka wê wek roja îro ev ked û karê ku hatiye kirin di çendê sedsala de bê parastin, bê gotin ku Kurda di destpêka sedsala 21 statûya xwe rastiya xwe waqeya xwe kirin gerek ewna bilind bê gerek bê helandin. Ez ji vir bêjim, ez hemû saziya dibêjim. Ku pêwendê we gerek ji her tiştî parastin. Îro Kurd dokumentê wana kêm di warê warê dîrokê de warê şînwanî. Ez dina dibêjim ku pisporê Di dokumentê me bi rastî kêm in, yan tune in. Em vêna ji xwe bikin dest ku arşîvê me ray wana heyî di her ciyek asê û zeberdest rengê wê herî baş. Axaftin pir em gelek dî îstixbarayê zanîngeha Rojava em pîroz bikin bêjin pîroz bê ser xêrê bê mubarek bê ji we re carek bê dûra karî. Gelek gelek spas bo Doktor Hamîde Mustafa seba gotinên xweş. Ha di rêzê de hûn û gotina hemahengiya Zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê Mamoste Roman El Mustafa Bekar ser dike. Rastî em xêratina wa hemiyan dikin ji xwendekar, mamoste, rêveberî, mîvan îro dixwazin me re ev hestê ku niha jiyan dikin mala xwe bi hev re parve bikin. Ew jî derçûna xwendekarên zanîngeha Rojava. Em vê rojê roja derçûna xwendekarên xwe li giyanê şehîdan pîroz dikin. Ew kesên ku jiyana xwe feda kirin ji bo ku em jiyana aram, bi ewle, azad em jiyan bikin û em hemî jiyana xwe bi awayekî xweş derbas bikin. Ji bo wê jî em vê rojê diyarî giyanê wan bikin û em bi hazirbûna wan wan hemiyan li bîr tînin. Wek tê zanîn ev ne cara yekem e ku Zanîngeha Rojava şahiya derçûna xwendekarên xwe li dar dixe. Lê dîsa jî bi rastî û her car hesteke cuda, coşeke cuda em jiyan dikin. Ew hest ku me berî derîne destpêka demozrandina Sûriyê. Çi Zanîngeha Efrînê 2015 piştî wê Zanîngeha Rojava, Zanîngeha Kobanê û herî dawî Zanîngeha Şer li Reqayê. Ew hest me berî derê wê rojê. Rojên ku bi zehmetî, bi kêm derfetiyan di nav şert û mercên şer şoreşê de me ava kirin. Di nav şert û mercên ku digotin hûn nikarin zanîngeh vekin, lê me vekir û me em encama vê zanîngehê, keda vê zanîngehê jî niha em dibînin. Ji bo wê jî ji bo me her tim hesteke cuda em jiyan dikin. Îro jî derçûna îro xweşbûneke wê, rengeke wê cuda heye. Ji ber ku di nav derçûyên îro de mamosteyên me, ew mamosteyên xwedî ked di pêşxistina perwerdeya zimanê Kurdî û keda wan di vekirina dibistanên zimanê Kurdî xwedî roleke mezin bû, niha îro me re hazir ew jî ji Zanîngeha Rojava di beşê zimanê Kurdî û dîrok derdiçin. Ji bo wê jî ji bo hemû xwendekarên xwe re bêjin derçûna we pîroz be. Roj li we pîroz be. Keda we li we pîroz be. Berpirsyariyên we yên nû li we pîroz be. Ji ber ku armanca me ne tenê dayîna belgeyên derçûnê. Armanca me wek Zanîngehên Bakur û Rojhilatê Sûriyê ku em kesayeteke ava bikin, xwedî berpirsyariyeke mezin li hember civakê, xwedî rolek be, xwedî bandorek be li civakê. Ser wa berpirsyariyên wa yên nû. Bo jî em naxwazin bi rastî axaftin dirêj bikin, ber ku hemû xwendekarên me bendê vê rojê ne, bendê ku belgeyên xwe bi awayekî merasîmeke fermî bigirin. Careke din em xêrhatina we dikin. Gelek spas. Em spas. Çima? Çima bê dilê xwe de carek bişkîne tirsa kevnar, ne bi tenê nan û aşî dike gelê hejar. Niha rêzê de Kurd û lêkolînerê Kurd û folklornasê Kurd û helbestvanê Kurd kesekî qedr bilind wek Mamoste Saleh a Mamoste Saleh kerem kerem ser dike. Dewha hûn hemî bi xêr û xweşî hatine. Ez zehf razî me, îro ez gelekî bextewar û dilşa me, wekî em berhemê xwîna bi hezarê şehîdan, berhemê bi xwîna hezarê şehîdan, em dibînin ku xwendekar û mamosteyê me ê ku bi hezarê salan bû mehrûmê çanda xwe, zimanê xwe, nasnama xwe, coxrafya xwe bû, îro bi serekî bilind û bi moralekî bilind tên li vê zanîngeha pîroz bêje ku hernameyê xwe ne. Ez bi xwe yek ji wan hêsanê dema ez van renga dibînim girî tê ber çavê min. Ji ber ez bi hesret bûm ku ez heta kurdî binivîsîm ya bixwînim. Stirsa wekî wextî îro mamosteyên me li hember van sekûn li ser girtiyê û dersên kurdî tên yan coxrafya kurdî ya zargotina kurdî ev xewnek ji ême bû û ev xewna hanê pêk hat bi saya xwîna şehîd. Gul û gulistana Filistînê. Ev gul û gulistana hanê hemî gulên rengîn tê de ne û bi avdana xwîna şehîdan hatine û divê em hemî pêwandarê wê bin. Rezvan in. Rezvan in di qadê de niçan dîme gelek dar. Sef sef û pirhêz e. Bîstanê jiyanê bê çençalmidanî, bêvan nifêz e. Toza wî di erdê de bi kûrî çûye xwarê, pir xurt û bihêz e. Dama û rehên wî gelekî tund û qewî in, wek qilê firêz e. Ava wî ji xwînê ye belê serdanî ye germ, comerd û berêz e. Sêrya wî seryayekî qomê ademîzad Kurdê arûtêz e. Dilyar û nefes gulşîn û qûnzava dûbî xweş tevxem û bixêz e. Awazên di serbestî li ser bilbil dixwînin wek dengê disêz e. Ê wî şovenên şêrîn didêrek ew li şaxa rengî û bijêz e. Destvanê jê azad e. Destvanê jê azad e dilê vaye muhîm e. Xwarina ewînê de. Lojîk li dewatê qinaxê bi girana bixwe û bimêje. Gulzareke nazik çiçiyê nake dirêje wê kî biguhêje. Çavan li xortê girte bi mirxas û pola ku bînî cihêje xwestin ku heger Kurdû bi çîngiyê Batûşa tu kurba hemêje ola û hînî û çayê kamîl û bûye ser Zerdeştî pelê. Ger ji destûrê a bijor de bi cihê berehê dişe. Kurmanî bêje bi xertî ser serê xwe bêje û ji av baran nebarê şikayî xwîn bireşe. Piştî va dêrikê xwînê mezin bitewicê û ji kîşan û rengê kurd û berê din biweşê. Ya ku ezman bi behiştîn bi zemîn de hilweşê. Gelekî dijwar û lîr wê xetimînin bê teşe miletê kurdî ji dozê xilxibir nebije. Li dû xwe. Ji xwe şewatandin û berxwedanê wê wan pîroz dikin. Gelek gelek spas mamoste Sala. Îro li bajarê Amûdê deng vedaye. Bi dengê hunermendê Kurda ye. Mêvanekê me ezîzê me Dilbilîn li virê hazir e. Xwedî deng û hestên bilind. Bûn û mamoste Sefa Lawkêş ya herkes a dikê. Çavê we tev bi xêr be, tev bi xêr û xweşî hatine. Ez ji alîkî de xweziya xwe dilê wan kesê ku derçûyê zanîngehê bû. Ji aliyekî din jî wekû hunermend em jî bextewar in li zanîngehê xwe distirên, xewnek ku ji me re bi rastî. Her me jî zanîngeha xwe dî, lê ti carî me xwe nedidît beşek ji wê zanîngehê. Min bi xwe ez derçûyê dîrokê me. Lê ti carî me nikarî dîroka xwe bixwende. Bi zimanê xwe jî me nikarîbû biaxiviyan. Berê me digotin bav û kalê me digotin, Tu were bi kurdî biaxivî dîwar jî bi guh in. Yanî meselê muxbira û zindankirinê û wek tiştekî qedexe bû. Dijminê me jî tê têgihîşt ku ziman nasnama mileta ye û tiştê ku mileta dinasî. Ji dema jiyana xwe ez gelekî kêfxweş im ku ew dîwarana niha zanîngeh in, dibistan in, jê derçûyê me çêdibin, mamosteyê me çêdibin. Bi rastî ev aya jî ne ji min xwe hatî. Belî mamoste jî negotin, gotin ku berhemê Xwîna wan şehîdên ku bi hezaran canê xwe kirin feda ji bo ku em van tiştê hanê bînin. Hêvîdar im em derçûyê hanê jî li gor vê mesûliyeta hanê bîn ku sibe welat ava bikin ji ber ew bingeha avakirina welatan e. Em bi vî çavê lê dinerin. Hêvîdar im ku di rojê me de derfet hebe ku em destên spî welatê me ava bikin. Ez ê çend strana diyarî bikim. Hêvîdar im ku layîqî vê roja hanê bûn. Carek din bi xêr û xweşî hatin ser çavan. Ez ê stranê xwe bêjim destpêkê û jê pê jî xwe folklorê kurdî bêjim. Ali. Adım parasız ya fare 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 ترجع بحيوان كلمة كانوا جيران حكي حكي ما تدي بدي جيكي خوشه لقال دوست وجامعي وهبان عايز بدي لازم استراحة كل بيت بلد تيجي لكن تشتكي ما فرجنا مجربي ويدار من ضمن خوش بزوري دايما تبين لي على التلفزيون على جو شانس هذا أقدر قام شوي شباب مبونية درچوی زانگاه روزانه کردستان راستی که مکابیتی که جبرت اندور آوری کنه و کسی خواندگان ولات آمان من ولاجی خلق خو آمان به اصلا هم زیاده جده و زیاده تبیر من آمان خود و خواندگان ان شاء الله. Hemû aliyên ku welat ava dikin bi leşkerê xwe, bi nivîskarê xwe, bi rewşenbîrê xwe destê we sax û spas. Spasiyek giranbuha ji bo Sazman Orkeş Çepik Xelk. Destê her kesê sax be mamoste. Hevalên hêja, mamosteyên bi rûmet. Niha berî ku. Şêwirmendê Giştî yê Qesedê Heval Rêzan Gulo kerem kir ser dikê. Şêwirmendê Perwerdeyê ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê Heval Metîn dawetî ser dikê dikin. Fakulteya Endizyarî Beşê Peymangeha Avabûnê Mamoste Cuma Mamoste Mehabad Hevserokê Fakulteyê û Serokê Beş Doktor Ridwan dawetî ser dikê dikin. Biborînin hevalan, hevserokên Fakulteya Wêje û Zanistên Civakî Mamoste Darwîn Mamoste Jiyan çepikek xweş bi wan. Hevserokê Beşiyê Rêveberî û Darayî Mamoste Hemîd Mamoste Ronîda Kerem kir ser dikê. Berpirsa beşê Jineolojî mamoste Tişta Kerem li ser dike. Kêrhatî Mamoste Xelat hazir e. Çepiken ji bo wan. Hevalên hêja, mamosteyên delal, ana em û hûn bo axaftina Desteya Perwerdê birêz mamoste Mihemed Salih Ebdo kerem kir. Gelê Avara ev roj rojek dîrokî ye. Em vê rojê pîroz dikin berî her tiştî li hemû şehîdên azadiyê û li hemû mamoste û karmend û xwendekarê Zanîngeha Rojava. Em bi hêvî ne hinek kadirên çalak derbasî nav civakê bibin û xizmetê bikin. Bi navê Desteya Perwerdê em we gişa pîroz dikin. Li navê ez Suleyman Avar kir. Ev dest xwendina navê beşê jineolojî xwendekarê beşê jineolojî dikin. Bêrîvan Celal Cemal. Bêrîvan Faris Ehmed. Cûdî Bengî Dawud. Reşa Şehîd İsmail Faris. Simav Ahmed Haydar. Xedîca Şerîf Alî. Xedîca Mehazîya, Verekê em pîrozbahiya xwendekarên beşê jineolojiyê dikin ser derçûna wan, em ben hemû xwendekarên me heyî bin. Her xwendekarê jineolojî wê dakevin dest bi lîsteya deng bikin. Çepikek xort. Pîroz be. Em ê niha dest bi xwendina navê xwendekarên beşê civaknasî bikin. Xwendekarên civaknasî bila hazir bin. Wezîr Seîd Hisên. Sohbet Muhammed Abdulkadir. Ahmet Sohayr Muhammed Ahmed. Ahmet Sohayr Ahmed. Evet. Sultan İsmail. Cihar Ahmet. Cezar Kuko. Rihan Behçet Tacik. Müzik Abdülhalim. Xelîl Muhammed. Rahman Serbest. Ahmad Albaza. Ahmad Rahman. Hezar carê pîroz be ji bo xwendekarên civaknasî. Ev mamoste Gulbahar dest pê ser dike, berpirsa beşê wêjeya Kurdî mamoste Gulbahar. Hevalên li pêş ez dicim ji bernameya me verekin kerema xwe. Em ê navê di partiya xwendekarên wêjeya Kurdî bikin. Aras Mihemed Hiso. Danî Şakir Xelîl. Xelîl Kazim Husên. Dicle Eyüp Herdem. Egîd Mamola Silo.